Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa mallulla maqillamanta llaqtanchikpa awqankichik wawqillaykuna pallaykuna kaqayariki chay karamunchikña rimariyninchik nisqan programallanchikwan informativo regional chaykamunchik a través de redes sociales, plataformas digitales, cualquier momento enlace por frecuencia 100.5, 87.9 de Radio Agricultura. Ah, bien, chaynaqa chiqap chayman yaykullasunchik kay programallanchikta. Horanchikpas 8:08 de la noche. Ah, kunan kachkanchik 15, 15 junio killa wawqillaykuna, panichallaykuna, 15 junio killa. Ah, killapas apurawllam pasaykullachkan paqarinmantaqa junio killapas waqtanpaykunqaña y kay hamuq patachay punchawpitaq año nuevo andino musuq watata qallaykusunchik kay Andes lawpi. Pero diciembre killapim año nuevo, ah, sí, pues diciembre killapimiki solsticio de invierno wak norte lawpi, chaymiki chay dibujochakunata, videokunata qawanki Navidadmanta hinaptinqa riki lasta ukunpi riki paykuna festejanku, pero ñuqanchikpiñataq yaku, qucha qucha, para, verde wawqillaykuna pallaykuna. Tinqa mana tupanchu imaynanpitaq wak lawpiqa lastapi festejanku, arí nortepimiki solsticio de invierno. Ñanchik kunanñataq ñuqanchik chayraq yaykusunchik solsticio de inviernoman, paykunañataq yaykuchkanku solsticio de verano nisqanman, veranoman yaykuchkanku. Ñuqanchik veranochkasunchik, paykuna inviernochkanqaku. Ñuqanchik inviernochkasunchik, paykuna veranochkanqaku. Chaynam wawqillaykuna, panichallaykuna, kay punchawkuna riki puririn. Chaynaqa wawqillaykuna, pallaykuna, kay kunan willakuy riki kunan kay punchawpaq. Bueno, kay willakuy chayamun desde el Ministerio de Salud wawqillaykuna, pallaykuna. Churaykusunchik kayman Ministerio de Saludpa publicacionninta. Kaypi niwachkanchik clausuraykunku riki a nivel nacional 660 farmaciakunata paykunas rantikusqaku hampita chay fecha de vencimiento pasasqata. Fecha vencimiento pasasqa mana chaylla sino hasta falsificados y sin registro sanitario, mamallay mama. Interveniykusqakus a nivel nacional. Allin kaykunata qhawarinku wawqillaykuna pallaykuna, mana kayaq piñakunanchik rabiakunanchikpaqchu. Sichum ordenpi kachkan farmacia y no pasa nada, pues no mana farmaciayaq kanchu, pero por supuesto-tam churachkanchik rikaw tupachiyta. Sichum kanqa farmacia hinaptin papelkuna completopi no pasa nada, pero a veces gananaraykutaqma mana riki wawqillaykuna pallaykuna completoman churanchik porque a veces papelkuna sasa hurquy pagonkuna, entonces chayna a veces mana cumplinchikchu imapipas, chaypañataqmi sutin informalidad. Al Ministerio de Salud a través de Dirección General de Medicamentos e Insumos Drogas, DIGEMID, nisqansi riki interveniykunku 2272 farmacias y boticas nisqanta a nivel nacional. Chaynachallata masmi kachkan kay Huamangallapiqa haykataq. Kay ñuqapa kasqallaypiraq, a ver, iskay, kimsa, tawa, piyaqa, chunka wawqillaykuna pallaykuna. Y barriopi kachkani, barriopi centro del parque muyuripi haykataq farmaciakuna, ñachaqa ya mercado marinapi Inkafarma machullay machu. Entonces, más farmaciakunaqa wakillantachik interveniykunku, llapachantaqa interveni. Porque kaypi niwachkanchik solamente 2200 maschallanta interveniykunku. Chayqa imañama, mana riki imamanpas haypanchu llapa farmaciakuna achka sumiki. Pero niwachkanchik ari kay MINSA riki chay llapanmanta tarirun kay 66 666taraq mamallay mama imam kayqa 666 666 farmaciakunatas wichqaykullanku. Porque rantikusqakus hampikunata pasasqataña, falsificasqata, registrota chay tikrasqata, chaypam sutin registros adulterados. Wakiqñataq mana registruyuq kasqa. Chaywanqa llapa runakunatam sasachakuyman, claro, hampita tomanki sanuyanaykipaq, hampiq astawan unqurachisunki. Porque chay medicina pasachkaspaqa imaynam chay mikuykunapas, por ejemplo, atún nisunchik, atunta riki pasasqata mikurunki, unqurunkimiki. Hampita pasasqata mikurun, tomarunki, upyarunki o inyeccionpas, porque kanmiki kimsa clase, aw, hukmiki upyana yakuchapi, jarabe hina, hukñataq pastillachapi o cápsulachapi upyana, hukñataqmiki yawarninta churachikuna sueropi o inyección, chay riki o vacunas, vacunakunapas chayna clasekunataqma. Entonces kaypi niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna kaywanqa runakunam chay farmaciakunam sasachakuyman churaykullan riki llapa runakunata nin wawqillaykuna pallaykuna. Porque a veces wakin hampikunataqa basuraman wischuykunku hampita riki chayta riki reciclarunku wawqillaykuna pallaykuna, chayqa achka kutitañam rimaqku, chaymi chay hampita chay pumuchankunata riki paqwayta pakina chinkachina ninku. A veces riki chay nakuna riki boticakuna wischuykarinku chay hampikunata pasasqakunataqa, imaynata pasasqakunataqa riki inakaqchallata enterochallata chayta riki reciclarunku. Hinaspaqa musuq musuqchata riki qarachanta churaykunku. Kaqaya kayqa chayllaraq fabricasqa hampirusun sano, chaymi a veces chay farmaciakunapi hampita rantinki mana imanasunkichu, maynataña upyatikipas. Manataq chay hampiqa imanawanchu nispaña rabiankiña. Chayna riki wawqillaykuna pallaykuna, porque kay hampikunas mana allinchu upyanapaq. Cuidakuna wawqillaykuna, cuidakuna kay mana allin hampikunamanta. Chaysi niwachkanchik chay farmacias autorizados chayllapas hampita rantinanchik. Pero imaynatataq yachasunchik mayqinmi autorizado, mayqinmi mana, ¿no? Porque farmacia kicharayan huk chuya, señor, a ver, autorizacionniki kachkanchum hampi rantikunaykipaq ninkiraqchum wawqillay. Farmaciata rikuruspaqa wiraqocha kay hampi kachkanchu manachu? Mana kaptinqa maskanki rikaw. Huknin farmaciaman pasanki kay hampita maskachkani. Kachkanmi, kachkanmi, aunque sea falsificado, pues kachkanmi, kachkanmi. Chaynamiki, manamiki, ay señor rantikuq, señor farmaciótico, hampitam maskachkani, pero primero autorizacionnikitaraqya qawachiway ninkichum wawqillaykuna pallaykuna. Manam chay tapukuyqa kanchu, imaynatam yachasunchik. Pues kaypi niwachkanchik kay según kay MINSApa nisqanman hina chay recomendacionpi imatam chay farmacias autorizacionmanta rantichik nispa. Kaypi mistipi nichkan, MINSA exhorta a comprar solamente o únicamente, únicamente en farmacias y boticas autorizadas, con el fin de garantizar productos seguros, eficaces y de calidad. Allinmi chay recomendación niki, pero qamkunam kachkanki chay farmaciakuna qhawarinaykichikpaq. Ñuqaykuqa o llaqta runaq ima yachasqanchiktama huk chay nisunchik, a ver señor farmacéutico, claro, fecha vencimientonta qhawaswanchik, pero falsificarunqaku hinaptinqa imaynatataq yachasunchik? No, difícil, wawqillaykuna, difícil. Mana atisunchu. Ñuqamanta qallaykuspa. Ñuqapas farmaciata rini hinaspa tapuykuni, señor farmacéutico, kachkanchu kay hampi? Kachkanmi. A ver, rantikuway, nada más. Suponen chikrikaw kaypiqa rantikun, aunque hasta tiendakunapis puntataqa rantikuq hampikunata rikaw, pastillachakunata, fiebrepaq, gripepaq. Kunankunañam último ñam prohibiramunku chaytapas llumpay chay tiendakunapipas chay falsificación kakuptin riki wawqillaykuna pallaykuna. Ari chaynama pasakuchkan kay llaqtanchikkunapi. A ver, chay tukuchaykunanchikpaq kaqay kaypi riki Lima Metropolitana nisqanpi kikin Limapi 12 boticata wichqarqaku. Villa El Salvador nisqanpipas personal de Gemit y Diris Lima Sur paykuna 11 establecimientota riki o boticakunata qhawasqaku, chaypitaq tawata wichqarunku. Lurigancho Chosica, Chosica lawpi chaypipas tarirunku tawa boticata mana autorización mana permisoyuqta. Chayta riki wichqaykullanku ahí mismo. Lima Norte paykunapas wichqaykunku tawa boticata Limapi puni kay pasakuchka Ayacuchomanta haykata yarikaw mana chay Ayacuchomanta willawanchikchu. Chayta riki chay Lima Centro, Lima Sur, Lima Este chaykunapi kaqay interveniykusqaku. Hayka wichqasqantapas willaykamullawanchik, pero kachkan ya riki a nivel nacionalmi chay 666 boticata wichqaykuniku nichkanmi. Entonces Ayacuchopipas seguramente huk iskay boticallapas wichqasqachiki kachkan chaynapiqa. Rimari wawqillaykuna, rimari kay chaynataq hayninpapas rimachkan qayna punchawchu rimanchik buque buque cisterna nichkanchik. Ay, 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 imam chay buqueta hinam rikurusqanchik wakta, manam buquechu, sino es camión cisterna. Yaqa yaqa lamar qucha hinami mayu hinatam rikukurun kay lamar quchaq kay ukupi waka pozo qucham kasqa. Maltañam ñawipas qhawachkasqa wak ñaq buquemi waqa nichkasqanchik, pero sutilla ruedankuna kachkan. Entonces kay camión cisterna riki kay Pasamayito nisqanta wichikuykun kay kilómetro 66 nisqanpi. Antes riki chay choferta pachak chankari ukuta ripukuykuchkaptinpas chay nakuna choferkuna porque chaynintaqa pasakuchkan carroqa riki suyullañam rikuruspas ahí mismo auxiliasqaku hina chay chofer masinkuna. Mana chayqa wañukunman karqa hinaspapas ajullami ajulla. Pero ukuman kachkanmi sunakuna ranra, ranra chay ranraman wichispaqa wañunpunim. Antes ajullaman riki wichiykullasqa chaymi accidente tránsitopas kachkantaq wawqillaykuna pallaykuna. Ancha hinataq nichkarqanchik manachu qayna punchaw karqa imam? Primer festival del arroz Arequipapi, arroz primer festival ruraykullanku chaymanta qallakuykunqa watan watanñamiki. Pero chayta rurarqa hina gobierno regional de Arequipa wawqillaykuna pallaykuna, gobierno regional mana productorkunachu. Chaypitaqsi riki wawqichallay panichallay, chaypitaqsi riki rantikusqaku haykata ninmi 1500 sacos de arroz de 50 kilogramos. Arroz Castilla, arroz Camaná, arroz Islay. Bueno, imaynami nichkanchik Castilla, Camaná, Islay, porque chay suyukunapim chay mayu patan vallekuna kachkan. Porque costapiqa riki mayu patallanpim vallekuna, porque chay mayuwan parqunku riki arrozta rurusinku maqtachallataña riki kay Castillapi, Camanapi, Islaypi, chaychik wa Castillamanta hamun arroz Castillam nispa riki, pero Arequipapiya mana kay Castillaqa Españapichu, Españapichu kachkanta Castilla. Bueno, Chay huk rimayñam chayqa riki. Entonces, kay Arequipapiya chaypi arrozkunata riki rantikuykunqa, está bien, un éxito productorkunapaq 1500 sacos de arroz de 50 kilos, despachaykullanku de chacra a la olla. Allin karqa rispa arrozta riki qipikamunapaq, mikunapaq kaspapas o negociante kaspaqa astawanña riki taksa camionchawan rispa riki 10 sacollatapas o 20 sacollatapas rantichaykamusanki. Más qullqi kaptin, más kapitanqa, aunque sea ya camionnintinta, pues no hay problema, kay Huamangapi rantichakuykunki riki, ganachaykunki allinchatara, porque precio de productor riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaqay nichkan arroz haykan kasqa, ay maypim apakurqa chay Plaza América del Cerro Colorado, chaypim apakurqa primer festival regional del arroz nisqan riki. Entonces, chaypitaqsi riki arroz cuestasqa 160 soles, 100, 250, a ver, 160 soles. Mercadopis kachkan arroz wawqillaykuna pallaykuna 250 soles. Mercadopi. Chaypi rantikusqaku 190 soles más, casi 100 soles menos, 160 challapi, entonces apakamunapaq allin wawqi. Fletintañay 20 solista gastaruy, 180. Kaypi rantikunki 220 pi, es un negocio, wawqillaykuna, un buen negocio. Negocio redondo. Allinsu, allinsu, allinsu. Wawqillaykuna, panchallaykuna riki kay negocio riki kaykullasqa kay Arequipa lawpi. Imatam niwachkanchik? A ver, kaypi gerente regional de agricultura de Arequipa, Gerald Nina, pay riki niykurun ari, kaypiqa rantikurqanchik variedades tacuari, fresco y añejo. Imaynakun chay kakunpas, ñuqanchikqa riki extra imaynam chaykuna, bueno, rantiytapas yachanchikñachu. Ay, markankuna mercado tritikaqa tukuy rikchaq riki, morochitopas kachkantaq riki, especial arrocillo ruwanapaq. Chayqa nichkan presentaciones de 2, 5, 10, 25, 50 kilos nisqanpas kasqataqsa, o sea, kasqas al por mayor, al por menor y al por mayor, por ejemplo, sakumpi, de 50 kilos, 50 kilos chay normal sakutaya. Kasqataqsa chay presentaciones chay taksachapipas 2 kilocha conteniq ña kilosqachaña manaña. A ver, papay, kiloykuwaya, manachu papay kilollanpi rantikuwankiman nis kichaspa manan chay rantikuy kanñachu, mana. Ña kilos qachakunañas kasqa wawqillaykuna pallaykuna rantikunallaña 2 kiloyuq, 5 kiloyuq, 10 kiloyuq, medio saco a 25 kilos y chayñataq 50 kilos. Sichu hamun riki ama de casa, manan kilonpiqa rantiyta munanchik, solamente kay semanallapaq, kay killallapaqmi, dame 5 kilitos, ahí está, 5 kilitos, dame 10 kilitos, da, ayllun kachkan cumpleaños o kachkan imapas rurakuyninmi, así que 10 kilitos, no, ñuqaqa tindachaypaq munani, ahí está, 50 kilos. Hukchallata munani, ahí está, unito, manam ñuqa chunkata munani, chunkata, ahí está, chunkata apakuy, ahí está, toma tu taxi. Chayna wawqillaykuna pallaykuna kasqa kay festival. Entonces, watan watan yuyasunchik, kay Año Nuevoman, Año Nuevo Andinoman, Año Nuevo Andino nichkanchikña qallariyninmanta. Chay tupaqninman rika, semana faltaykuchkan, semana, claro, semana, semanamiki kay Año Nuevo Andino, kay viernes, kay qayna punchaw domingopim apakurqa kay reunión. Hinaptinqa watan watan yuyasunchikña, sichum illayta munanki, imayna llaqtanchikkunapi apakun riki, festivalkuna, esto festival del choclo, de la trucha, del charqui, del chuño, papa nativa, imakunapas apakuchkan festivalkunita, festival del arroz. Kayta yacharuspaq nortepipas qallakuykunqakuchusmi, productores de norte, Trujillo, Piura, Tumbes, paykuna riki qallakuykunqakuñachusmi. Bueno, kaynatama ruraykullasqaku nichkan riki. Chayñataq riki huklaw distritokunapipas ruranqakus, Ah, mamallay, mama, animakuchkanku masta, ya ves, hina Arequipapis huk law distritokunapi ruranqaku. Kunan ruraykurqaku riki kay napi riki Cerro Colorado distritopi, chaymanta kunan nichkan Yurapipas ruranqaku, Miraflorespipas ruranqaku y Sachaca nisqanpipas ruranqaku. Chayupaqsi riki ña coordinaykuchkankuña kay Agricultura o Dirección Regional de Agricultura nisqanwan riki wawqillaykuna o Dirección Regional Agraria nisqantam sutinqa. Entonces chaywan riki wawqillaykuna pallaykuna ña coordinaykuchkankuña imaynanpi wakpi riki llaq distrito porque Arequipa hatun llaqta, primero nisunchik Arequipa hatun llaqta, Ayacuchoqa riki pupullanmanmi chayanchik Arequipamanta, Arequipa más runasapa. Entonces wawqichallay panichallay, nichkanku riki kay sapa distritopi ruraspanchik en vez de mercado rinankuta, en vez de tienda rinankuta, mejor distrito distrito puririchun kay festival nata riki chaynapi rantichaykunankupaq nichkan. Ñuqaqa kaymanta rispa apachakamunapaq nirqani, pero nichkanku wakpiqa manan. Kay Arequipapiqa huk llapichu kanqa, mana manam, sino como hay presentaciones de 2, 5, 10 kilos, hasta 25 o completo, saco completo 50 kilos, munaqpaq distrito distritonsi rurayta munachkanku kunanqa. Seguramente chaymanta willakuy kachkanqa riki. Solamente niwasunchik watapaq riyta munaspaqa riki chaypa actividadnintinkuna imantinkuna chiki. Carruchante riki, un camionetita o riki uku camioneta principalmente o un mini Volvito, no sé, un camioncito rispa riki rantichaykamunapaq riki. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq mamallay mama ripusunchik ya kay Finlandia lawman kaqlla wawqillaykuna pallaykuna pachakuyu pasakurun wak Filipinas lawpi, mana Finlandiapi sino Filipinas lawpi. Ari hayninpa pasarurqañam 8 punto haykakaman chayarqa 2 lamar quchapi, allpapiñataq 7 punto tantos, hinatin chay debilitasqallatas kunan kaqlla taspipaykun 6.2 grados. Chay Isla Mindanao nisqan lawpi, chaypi wawqillaykuna pallaykuna, aunque ninriki manas llumpay graveña, claro, replicankunaqa manañam graveñachu riki, replicankunaqa mana gravechu chay, pero chay puntaruqninsi 6.2 mana nishupaschu chayqa, pero chaqa wasikunata lliw puytirqarisqa wawqillaykuna pallaykuna. Yaq semanallanmanta de 7.8 grados, 65 wañukun, 36 chinkasqa kachkan nichkankumiki. Chay olakunachik chay maremotochik apakun wawqilla o tsunami ninkutaq chaytaqa, chaychik apakun wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, kaymanta aclarana kaptinqa riki kay samuq kay samana punchaw sábado domingo masta rimarina kachkanqa riki. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chaynallataq kunan kay Perú llaqtanchikmanta rimasunchik kay tumpata riki kay política nisqanmanta. Pero kay hukchantaraq rimachaykusunchik. Kay, a ver, kaychu chay, kaychu chay. A ver, iskaytam churarqanchik. Bueno, kaytaraq rimaykusunchik. Derrame de relave minero mamallay, mama emam chay. Kunansi chay rimaq mayuta llapa limeño yaku upyanan mayuta hachacharunku chay relave minerowan. A ver, kay bullanchikta tumpachata upallaykachisunchik, bullachawachkan tumpachata. Ahora sí. Imataq pasakun wawqichallaykuna panchallaykuna kay Lima altunkunapimi chay urqukunapi kachkan empresas mineras. Chay rimaq mayuman riq mayukunapi, wayqukunapi, chay achkallaña chay altunkunapi kachkan. Incluso punta watakunatapas ña rimay karqaña. Chay nishuta pararutin manachus usurusqa. Kunan limeño riki upyaykuchkan chay hacha yakuta. Kaqqa kay qhawasqanchikmi hina kay uranta mayu richkan, kay chantañataq carretera richkan. A ver, qhawaykusunchik, kayta mayu richkan kaqaya. Kay chantañataq riki carretera richkan y kay altopiñataqmi kachkan riki chay relave minero chaychik sullma kaykaramurqa. A ver, mejor qhawarisunchik videota wawqillaykuna pallaykuna. Video kachkan chaypi qhawariykusunchik. Wawqichallay panichallay. A ver, churaykusunchik, churaykusunchik. A ver, ahora sí, chaychu chay. Chaqaya chay. A ver, uyariykunanchikpaya. 5 de la mañana de hoy, 13 de junio de 2026, se registró una grave emergencia ambiental en la zona de Casapalca, dentro de la jurisdicción de la unidad minera Los Quenuales Yauliyacu, de la empresa Alpayana. Según los primeros reportes, una tubería destinada al transporte de relaves mineros habría colapsado, provocando un derrame de gran magnitud. El material vertido habría alcanzado las aguas del río Rímac, generando preocupación entre pobladores y autoridades por el posible impacto ambiental y la contaminación de este importante recurso hídrico. Se espera la intervención inmediata de las entidades competentes para evaluar los daños, controlar la emergencia y determinar las responsabilidades correspondientes. Tengan todos ustedes muy buenas tardes. Nos encontramos en la zona de Casapalca, exactamente por el sector del anterior llamado Barrio Túnel, en la unidad minera Yauliaco de la empresa minera Alpayana. Exactamente en este punto donde se puede observar, están realizando los trabajadores de la empresa Alpayana el recojo respectivo del relave minero que ha sido derramado en este sector. A estas horas de la tarde están haciendo la limpieza respectiva, pero teniendo la afectación inminente y total hacia el río Rímac. Limpieza de derrame que se ha ocasionado, pues, por parte de la empresa minera Alpayana. Es una situación bien complicada y muy grave. Al promediar las 5 de la mañana de hoy, Kaynata riki wawqillaykuna pallaykuna, qayninparaq kayqa pasakurusqa. Kay sabadotaraq rikaw. Por kaypi clarota niwachkanchik. A ver, fechanta. 13 de junio. 13 de junio, sabadotaraq. Kayqa pasakurusqa. Kaqay wakpi llamkachkanku, tukuy waqtapi waqaya wak ñuqaqa basurachik waqa bolsakuna nichkarqani. De 2026 se registró una grave emergencia. Ay, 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 mejor kayta apagaykusunchik hinaspanchik qhawachkasunchik hinata. Chayna riki. Bueno, wawqichallaykuna, kayna pasakurun. A ver, kaypi qillqaykuchkanchik. Bien. Entonces, nichkanchik riki kay Casapalcapi, wak Limapi, allaqay kay hachacharusqa kaqay kay kunanqa putka yaku richkan, altomanta usuykamusqa. Kayqa Limakamaya chayan, Lima runakuna kay yakuta upyaykunqaku, claro. Limaman chayarunqa chay Tarjea nisqanman chaykunapiqa chuyayachinqakuya, kaqay tren pasado tren purinan kachkan. Kaymantami chay llapa mineralta qipimuchkanku trenpi riki wawqillaykuna pallaykuna, llapa chay pacha suwakuna. Ari kaynam pasakurun wawqillaykuna pallaykuna kay minería siempre hachachan. Por ejemplo, chay Casapalca, chay zonakuna, kay Lima altunkuna, imayna situacionpitaq tarikuchkan. Ninku minería es desarrollo, chay llaqtakuna kachkan maqta desarrollasqañachu. Chay llaqtakuna kachkan llaqtakunapa suma sumaq yachakunapaq ñapas ñapaschu mana wawqillaykuna pallaykuna, como cualquier llaqta. Por ejemplo, Huancavelica, desde coloniamanta región minera, minerillallawan Huancavelica. Chaymiki tierra de mercurio nispaqa churaykunku. Azúquita hurqunku rikaw. Pero kunankama Huancavelica wakcha llaqta wawqillaykuna palaykuna. Pobreza extrema wawqillaykuna palaykuna. Chay minería qunman desarrollota hinaptin Huancavelica chiki kachkan apu apu qullqisapa. Ah, waqay huancavelicanokuna minallanwan qullqisapa llapa runa kakun. Wakman ripukusunchik ninapaq hinachkanman. Aw ñuqanchikpas kachkan minanchik apu hina kananchikpaq ñuqanchikpas. Ar mineros hamuychik kaypi llamkakuychik kachkan minakuna apuyachiwayku niswanchik. Suwakunku wawqillaykuna palaykuna pacha suwam kanku kay minerakuna. Chay mana llaqtanchikkunapi dejanachu. Dejaspapas nisunchik ya quiero ser socio niykuna wawqillaykuna, sociom kayta munani. Accionta regalawayku niq, porque a vecesqa kaynata waknata qullqita pagaykusayki nispa pagaykusunki hinaspaqa yuyasunkiñachu. Mientras acciones kapusunki hinaspaqa wiñaypaq wawqillaykuna palaykuna accionqa chay empresapi. Pero mana chaynampa kay leykuna permitinchu riki, pero quizás chaynampakuna modificasqa kanman riki aw. Ma rimari wawqillaykuna palaykuna mas rimari chayñataq kunan ichaqa kaymanta rimasunchik politicamanta rimasunchik wawqillaykuna palaykuna imataq pasakuchkan de que ña riki manaraq ni mama Keiko juramentachkanraqchu ña chay persecución politicaqa qallakuykunña. Kay Pavel Yachaywasi paymiki wawqillaykuna youtuber, periodista, canal político, paymiki desde Pedro Castillomanta allinta defenderqa y defienden llaqta runata wawqillaykuna pallaykuna. Paytas secuestrarunku y qullqichantapas suwarunkuraq de paso. Mejor testimonionta uyariykusunchik hinaspanchik analizasunchik wawqillaykuna pallaykuna. A ver, uyariykusunchikraq ya. Imaynatam pay rimarin mamallay mama. Imam pasakuchkan. A ver, may chay testimonio. A ver, a ver. A ver, a ver, ahora sí. Un día terrible, muy terrible. Hemos estado expuestos incluso a perder la vida debido a los sucesos terribles que he padecido. He subido a un taxi, compañeros, ayer. El taxi ha avanzado unas 3, 4 cuadras, ha frenado en seco, han subido al vehículo dos personas más y me han tenido apuntando con una pistola hasta las 7 de la mañana aproximadamente. Yo sinceramente yo no puedo asegurar de que esto ha sido un tema político, ha sido un tema delincuencial, han sido las dos cosas, no lo sé. Sinceramente no lo sé. Lo único que me ha parecido completamente extraño de todo este asalto y secuestro que he tenido, lo único que me ha parecido extraño es que me han preguntado en qué trabajo. Yo les he dicho soy periodista. Y me han dicho por quién he votado. Y les he dicho por nadie porque estaba trabajando. Y ellos me dicen, ¿por qué están reclamando por JP? ¿Por qué no reclamaron con López Aliaga? Y cosas por el estilo que me han parecido a mí muy raras. Otra persona lo estaba monitoreando desde fuera y le pregunta, ¿y cómo está? O sea, por mí, ¿no? ¿Está inconsciente o está consciente? Y el que estaba a mi costado le dice, no, no está colaborando, está colaborando. Ay, ay, que colabore nomás, peor va a ser. Me han amenazado de muerte, me han insultado, me han obligado a que les entregue mis contraseñas, me han quitado todas mis cosas, absolutamente todo. Me han tenido dando vueltas, insultándome, con una pistola en la cabeza, me han soltado en un descampado. He visto mi vida pasar por los ojos, no sabía qué iba a pasar, estaba recordándome de mi papá, de mis hermanas, bueno, de mi mamá que ya falleció. Lo que yo quería era que termine todo de una vez. Han sido horas y horas y horas ahí en medio de la nada, con tres matones, viendo cómo han vulnerado todos mis derechos. Dicho esto, ahora sí, gracias. Gracias, gracias por ser el soporte, por darme la oportunidad de continuar adelante, de respaldar, de apoyar, de valorar el trabajo que hacemos. Para mí es muy importante todo esto, más que cualquier otra cosa, ¿no? Sentir que se está contribuyendo al pueblo, sentir que se está aportando, que somos útiles al proceso de transformación social. Con eso me despido nuevamente, mañana vamos a estar informando. Solo el pueblo, solo el pueblo. Llaqtanchismanta, llaqtanchispaq. Ah, kaqay kaynampata rimarin kay Pavel yachay wasi wawqillaykuna panillaykuna. Ah, kaypi mana rikukusqachu sumaq uyachan aw. Maskay churaykusunchik. Ahora sí. Paytam riki asaltarusqaku. Hinaspa riki primero secuestrarunku hinaspa asaltarunku nichkanmi kikinpa willakuyninman hina. Kaypi riki chaqay nichkan imahinanpitaq chay JP-paq reclamachkankichik nispas chay asaltanten nisqa. Chaymi nichkan mas medio raro, medio sospechoso imaynamá asaltantetaqa interesanqa piman mayman o pipaq maypaq votasqa simplemente asaltante o suwaqa riki suwarusunki nada más. ¿No? Suwarusunki ay chaypi tukun wawqillaykuna panillaykuna. Pero kaypi nin pipaqtaq votaranki nispas tapusqa, imanasqataq reclamachkankichik chay JP-paq, Aliagapaqpas reclamawaqchikchiki karqa, mana paypaq reclamankichikchu nispakunas ninman kasqa. Hukñataq riki hawamanta chaq monitoreamusqa nichkanmi kaw. Chay ratoqa kunanqa riki wañurachiwanqakuchu nispa riki aylluykunapi pinsarani, taytaypi, mamaypi, wañukunña mamay, paykuna pinsarani nichkan riki aw. Hukmi monitoreamusqa allinllachu imaynataq kachkan nispa. Ah, colaborachkan, colaborachkan, allin, allin, colaborachun, colaborachun nispa riki aw, chay qullqichanta lliw apakapunku antes chay banco riki cortaramusqa hinaspapas mana llamkay horachu kasqa. Porque llapanta qullqinta riki qipikuyta munasqaku. Entonces, esta es persecución política. Ñuqamantaqa wawqillaykuna pallaykuna persecución política. Ah, kaynam karqa chay terrukupa tiemponpi. Ah, chay terrukuman sumllallam militarkuna incluso terrukuman pachakuykuspa llaqta runata, campesinota, liderkunata, dirigentekunata chinkachirqaku, wañuchirqaku. Primero riki chay tukuman pachakuykuspa riki asuykamusuq kanki, parlapayasunki. Ari nirachisuspaykiñataq riki kutikunqa ratunmanqa o paqarinnin minchantin killantinman qispiykamun hukninñataq. Militarkunañataq o inteligencia, los sinchis, hinaspa nisunqa, ah, qanmi parlasqanki chay tukukunawan, pikunam chaykuna riqsichiway, pikunatataq riqsinki, pikunataq parlaq masiki. A veces nanaywan riki, entregaway llapa chay runakunata nispa, hasta nanaywan, hasta imaninkum chay sunsuyachinkuraqsi chaypi castigaspi natinsi. Riqsisqa ayllukunapa sutintaña, pikunata riqsinki, pikunata riqsinki niptinriki, ah, riqsini talta, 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 mana en realidad riki chay puriq masikichu, sino runakuna riqsisqaykikunata riki amiguchakunata willakurunki, paykuna, ah, paymi declararan qamtaqsi kanki nispaña. Principalmente chay terruku tiempopi pikunata chinkachirqaku dirigentes wawqillaykuna palaykuna, tanto chay tukukuna, tanto kay militarkuna, dirigentekuna. Kunanpas chaymi ña qallaykunña kunan kay mama Keikowan, quizás última vez kunaña rimachkasunchik kaymanta wawqilla. Kunan kachkanchik justamente kay Año Nuevo Andino cercan, un 15 de junio, 15 de junio del 2026. Desde mama Keiko juramentaykusqanmantaqa quizaya kaykunamantaqa ni rimasunpasñachu. Inteligencia del Estado lliw kayna contrapi rimaqkunataqa vigilawachkanqaku. Corrupción kakunqa. Ah, ahí está, kaypi churaykamuni. Primero nisunchik, delincuencia mana chinkanqachu. Quizá kay mama Keiko prometikurqa ri campañanpi ñuqaqa imaynam terrukuta riki taytay chinkachirqa chaynam ñuqapas chinkarachisaq juramentaykuspayqa. Vamos a derrotar. Y runas creyeron, allinmi riki, ciertomiki. Taytan terrukuta chinkachirqa hinaptinqa delincuenciatapas chinkachinqamiki. Votonchikta quykusunchik. Es mentira, wawqillaykuna. Sí, pero chinkarachinmanmi, no, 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 manam chinkanqachu kay delincuencia. Porque kay delincuenciaqa manam chay terruku hinachu, terrukuqa kay Perú-llapim karqa. Perúpipas llapanpipaschu karqa, sino kay Ayacuchopi qallaykuspa muyuriq llaqtakuna y Lima nada más. Kay Ica lawkuna chay Ayacucho muyuriqnin y Lima chayllam karqa. Yunka lawpas hina kay Ayacucho lawkunallataqmi. Por ejemplo, Puno manam chayta sufrirqachu. Wak norte lawpi San Martín, Lambayeque, Piura chay manam sufrirqachu chay ni riqsinkupaschu chay terrukutaqa. Entonces chay terruku era local wawqillaykuna, local. Pero kay delincuencia nisqanqa es universal. Ima nichkanchik chay universal wawqillaykuna paykuna. Existen llapachallan llaqtapi, principalmente kay países democráticos nisqanpi. Norteamérica, Estados Unidos, chay Trumpa llaqtanpi existen delincuencia. Mexicomanta qallaykuspa, México, kay Centroamérica, kay Sudamérica, Colombia, Ecuador, Perú, Chile, Argentina, Brasil, existe delincuencia. Áfricapi existen wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Incluso chay país China, Rusia, chaypis existinmi, pero chaypiñataq controlasqa kachkan. Únicoqa mana existirachu Colombiapi, pero kunanqa Colombiapipas rikurinqañam. O quizá kachkanñapas. Colombiapi mana, Colombiapi nichkan Venezuelapi, pampachayku, Venezuelapi mana karqachu delincuencia porque chay Maduro, Colombiapi existirqa, chay pantalon. Venezuelapi mana existirqachu chay delincuencia. Chay Venezuelamantamiki chay Maduro riki qariaramurqa llapa llapa delincuentes, ripukuychik, ripukuychik, mana chayqa kay uchku wasimanmi winawraykichik nispami qariaramun, hinaptinmi ayqikamuraku. Yanqa winawasunchuqa nispa riki wakiqnin qarituchakusqa kachkarqaku, chaqa chay formarqakuraq Tren Aragua, famoso Tren Aragua. Hinaptin, a ver, kay allintachu rimachik ahora manachus. Entonces chay Tren Araguatapas rurarunku, hinaptin especialmente Venezuelapi kay chaqwananpaq ya. Chay Maduroman tumpanankupaq. Maduro niykurqa, así que señores, Tren Aragua ripukuychik, si no, bala o cárcel. Ripukamurqaku, chaymi chay Tren Aragua, Colombia, yaykukaykamurqa. Ecuadorman, Ecuadormantaq Perúman, Perúpi chaqwawarqanchik, chaymantaq Chileman pasaron, chaymantaq Estados Unidosman yaykurqa. Chaymi qayninpapas kachkan rika, qayna punchaw rimachkan Tren Araguata riki chay jefenta Donald Trump riki mandaykuptin wañurachinku nispa nichkananchaw. Tren Araguata hina kikin Estados Unidos Venezuela chaqwananpaq formarqa chay organización criminal delincuencial chay suwakunata asaltantekunata. Pero Madurom qariaramurqa wawqillaykuna palaykuna. Pero imanintaq Estados Unidos, chay Tren Araguaqa chay Maduropa runankunam. Hinaspanmi chay organización criminal a nivel mundial kakuchkan, Estados Unidos yaykuramunkuña. Llullakunankupaqa maqtacha, maqtacha llullakunankupaq wawqillaykuna palaykuna. Entonces nichkanchik kay delincuencia es universal. Existen kay Perúpi, existen Áfricapi, África, full delincuencia. Kay derechapa gobernasqankunapi existen. Venezuelapi manam karqachu, pero kunan rikurinqaña nichkanchik. Mapas yuyawankichik kunan kay año nuevo cercaykuchkaptin rimachkanchik quizá. Kaymanta rimachkanchik, mama Keiko asumiruspaqa ni rimananchiktaqa dejawasunñachu, rimarusunchik al rato ya viene ya inteligencia chay terrukup tiemponpi nayta Pavel yachay wasita qallakuykunkuña. Porque kay mama Keiko chaynatam defendikunqa, kunallan chay parteman chayasunchik. Maykunapi mana existinchu, por ejemplo, Rusiapi, kaytaq kanmi wakpipas, pero controlasqam kachkan, controlasqa. Chinapipas kanmi, pero wakpipas controlarunku. Chinapiqa ninku incluso ka celularniyki dejarunki callepi o chumpaykita imaykitapas kutinaykikama suyasunki, mana pipas rikuriptinqa chaypis wischurayakunqa ninkum. Incluso chaqa achka youtuberkuna ay ciertochu manachu nispakuna parquekunapi, bancakunapi dejarqarinku, hina chayllapi suyakun paqarintinkunaña riqan rinku huqariq, hinallapi suyan. Porque controlasqa wakpiq kachkan. Pero puntataq karaya. Manataq kanchu delincuencia, por ejemplo, China, Rusia nichkanchik, chaypiqa son países comunistas, socialistas. Mana kanchu, por ejemplo, Corea del Norte, Corea del Norte ya está muy, muy exagerado, Corea del Norte wawqillaykuna pallaykuna, chaypipas kanchu. Chayna controlasqakuna mana kanchu. Europapipas mana llumpay kanchu, wakin llaqtakunapiqa paqway mana kanchu, wakin llaqtakunapiqa kantaqma. Pero chay huklaw llaqtakunamanta riqkuna riki chayta ruranku ninkumi, entonces menos controlasqa. Incluso chay Países Bajos nisqankunapiqa carceltapas wichqarunkuña por falta de delincuentes. Europa, claro, Europa ya paykunaqa riki ya una unay wataña haykanpimantach paykunaqa riki chay civilización nisqanta riqsirullanku. Desde antes de Cristo, chay imperios romanos, otomanos, no sé, imakuna hamukurqa. Primera, Segunda Guerra Mundial chaykunata pasarunku hinaspas paykunaqa ya piensarunkuña, no, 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 kaypiqa controlakunanchikmi. Más o menos paykunaqa yuyaychayuqña kachkanku, pero kay ñuqanchik lawpiqa, África lawpiqa existe wawqillaykuna pallaykuna delincuencia, chayqa manam tukunqachu. Imaynanpi mana tukunqachu, porque patronkunamiki waklawmanta chay élite nisqan kamachikamuchkan ama tukunanpaq wawqillaykuna pallaykuna. Masta paykuna nichkan mirachun chay delincuencia llapa llaqtapi. Imapaq chay Agenda 2030 nisqanta cumplinankupaq, imataq chay? Chaypi niykaramunqa, ah, llumpay llapis Perupi delincuencia, Chilepipas delincuencia, chaynaq kay ONUpi firmaykusunchik, llapa runata marcaramusunchik amaña delincuencia kananpaq, ah. Chay cuentollawan llapa runata marcarunqa. Chaynapi llapa runa marcasqa, controlasqa chayllaña kanqa, suwapas, imapas, kaynapas, asaltantepas. Chay qullqitapas chinkachichkanku hinaspa kunanqa digitallaña, ima nispa, ah? Chay qullqita apakachanku hinaptinmi chay asaltantepas mana qullqita apakachaptiykiqa manam asaltantepas kanqañachu, ima qullqitañam suwasunki. Pero kaypi kay Pavel yachaypi wasi niwachkanchik, celularninta quitaron, yapinta quitaron, chaymantas qullqita hurqukusqaku. ¿Ah? Así que asaltante chay digital kaptinpas normal, ¿ah? Así que, pero chay cuentowan kay dinero físico nisqan chinkachimuchkanku achka llaqtakunapiña, pero chay monedamanta huk rimay kanqa kay delincuenciamanta rimachkanchik. Entonces, imapaq chay delincuencia mirananta munachkanku lliw llaqtapi chay marcanankupaq. Chay cuentollawan marcay kanqa, rikaw? Mana kayqa religiosamente ay marcasunchik ya llapa chay runakuna chay cristianokuna ama salvakunanpaq opa esto que el otro según chay Bibliami rikaw ima nichkanmi chay marcasqakunaqa chay mana allinpa makinpi mana markachikuy munaqtañataq wañuchinqaku sipinqaku nichkan rikaw y chaymi pasakunqa. Wakiq cuenta tukus, ah, esa es marca de la bestia nispa mana markachikuy munanqakuchu. Ah, tú eres delincuente, ah. Chay mana markachikuy munachkankichu nispañataq qiwiykamunqaku, marcasunki rikaw, chay cuentowan riki marcakunqaku porque chaynatam chay kamachikamun chay Agenda 2030 wawqillaykuna pallaykuna, esa es parte. Así que kay delincuenciaqa manam chinkanqachu kay Perupi, manam kay mama Keiko atinqachu. Porque primero kay mama Keiko es parte de esa delincuencia. Kunanmi kay Perú llaqtanchik, sichum Keiko yaykurunqa presidentami natinqa, porque chay chaqaya rikaw chay ONPE, conteo ONPE payman favorecichkan. Secuestrasqa kanqa por la delincuencia. Gobiernopi kanqa delincuencia, llaqtanchikpi kanqa delincuencia, quizás tumpata controlanqaku chay delincuenciata tumpallata. o manapas. Y kay delincuenciata utilizan por ejemplo fujimorismo utilizanqa chay delincuenciata chay opositores políticos nisqanta chinkachinanpaq hinaspa delincuenciawan tumpaykunqaku, chay delincuenciamiki chaytaq ruraron. Porque chay Alberto Fujimoripa tiemponpi machu wañuchikuykuna karqa, ahí está, pues caso La Cantuta, caso Barrios Altos. Militarkunam chayta ruwarqa. Militarkunapa jefenqa Alberto Fujimori karqa. Por lo tanto Alberto Fujimori es culpable, los militares es culpable nispa. Pero kunanqa delincuencia chayta ruranqa hinaptinqa pimantaq tumpanqaku. ¿Acaso ninqachu ay delincuenciapa jefenmiki chay mama Keiko Fujimori? No, eso han sido delincuentes. Asaltante, asaltante chaytaqa rurakun chay asaltantekunaman chay sicariokunaman tumpanqaku, pero chay asaltante chay sicario kanqa. Así que kay Pavel yachay wasitapas asaltan chay asaltarunku, chay secuestrarunkuqa, yo sé que parte de la inteligencia del gobierno, aunque chaykuna asaltante riki secuestrador purikunqaku oposición nisqanta chinkachinankupaq, chaynapi manaña pipas contrapi riman anki yachanqa suwakusqanta ima rurasqantapas, no puede denunciar, porque denunciaykunki ahí se viene un asaltante, se te viene un sicario, pan, ah no, calladito nomás. Pay denunciarqa riki chay alcalde corruptota balearon, chaqay denunciarqa mama Keiko Fujimorita suwakusqanta ayta balearon, así que no hay que hablar nada. Chay terrukupa tiemponpi hina manchakuy kanqa wawqillaykuna panillaykuna. ¿Ah? Denunciaq rinki policiaman, policiaqa chay delincuente nin, oye, denunciaramusunki, anda nomás. Ah, denunciawasqankirqa, bala, pan. Chay nichkani quizá kunanllañapas kaymanta ultimollatam rimasunchik porque ya huk killapiqa riki Keiko ganador chiqap ganadorpaqa juramentachkanqaña wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Chaynaqa delincuenciaman tumpanqaku, pero en realidadqa servicio inteligencia chaytaqa ruran, protesta, marcha chayta rurasunchik, ¿ah? Inteligencia hamuruspa ah, ¿quiénes son los dirigentes? Ah? Tarcisio dirigente, Juan dirigente, Carlos dirigente, así que chay dirigenteta sipiramunchik delincuenciaman pachakuykuspa. Ah, no, delincuentekunam chaytaqa ruraron. Eso no ha sido gobierno, pues eso no ha sido gobierno. Mapas, wawqilla, yuyaychik kaqa nichkani 2, 15 de junio 2026 kayta rimachkani. Hinas ñuqaqa chay fechaqa nillani, ya ves, nirqaykichikchu manachu nisqay pasakuchkan, nada más. ¿Ah? Claro, manachik kay ñuqa Ayacuchochu huchayuq kanchik, ¿ah? Son los limeños mayor parte. ¿Ah? Extranjeromanta kunallan rimasunchik wawqillaykuna tiempo aypaptinqa. Ya, y kay partita tukunanchikpaq. Chay delincuenciam opositorkunata a nivel nacional chinkachinqa. Imayna chay terruku tiempopi dirigente liderkunata huk dirigente denunciakuraq comisariaman riruq hinaspa denunciaruq llaqtaypim amenazawachkan. Y como paykunalla kanku hinaspaqa rika, ah, denunciamuwasqanki. Terrukuq kutirikun, denunciamuwasqanki. Ah, yana uma, pan. Pero imaynatataq yacharun denunciamusqaytaqa? La misma policía pues wawqillaykuna pallaykuna willaykun. Chaynam pasakurqa chay terruku tiempopi wawqillaykuna pallaykuna. Claro, jovenkuna rika, chay fechamanta kunan jovenkuna, achu paya señorakunaña kachkankichik. Achkaytaqa riki ñuqa chay fechapi uña warmichaymi karqani. Pero chayta lliwchata rikurqanchik. Ese mismo va a pasar, pero con la delincuencia wawqillaykuna pallaykuna. Chaqa nichkani manam delincuenciata kay Keiko manam combatinqachu chaqaya. Leyes pro crimen chaqa niykaramun chaqa nichkan kikinpuni los delincuentes tienen derecho, las víctimas no tienen derecho nichkan kikin Keiko Fujimori. ¿Ah? Así que si tú eres víctima o opositor, ¿ah? Así que persecucionpi kasunchik wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Pitama, pitama quejakunki, quejakunki comisariaman, policiaman, si ellos son parte. Paykuna willaykunqa, hey, señor delincuente, kay tal runatam amenazasqanki, hamuruspam denunciarunkiña. A la media hora ya está. Han denunciamasqanki, oh, bala, pan, pan, pan. Ya está ya. Asunto solucionado. Chaynatam kay Keiko gobernanqa wawqillaykuna panillaykuna. Mapas yuyawankichik. Hinaspapas llapallan derecha a nivel kay Latinoamérica chayta cumplinanku. Derecha chaqa yaykurun Ecuadorpi delincuencia chinkarunchu, más delincuencia wawqillaykuna panillaykuna. Chileman yaykurun. Chay kas nichkan ama chay delincuencia mirananpaq llapa venezolanom chay huchayuq chayta qhariasunchik más bien. Más bien pirqarukusunchik, corralakurusunchik manan chay venezolano delincuentekuna hamuwananchikpaq, no. Mirakuchkan Chilepipas wawqillaykuna panillaykuna. Argentina Chilemanta rimaspa de la gobierno derecha gobiernachkan. Argentina derecha gobiernachkan wawqillaykuna panillaykuna. Delincuencia tukurunchu, sigue la delincuencia, corrupción total wawqillaykuna. Ah, Bolivia, Bolivia pipas ganaron derecha, acaso tukurunchu? Así que ser de la derecha no soluciona wawqillaykuna panillaykuna. Wakinqa chay derechapaq Keikopaq votaqkuna kusisqaña kachkanku. Claro, si ha sido dirigente, líder, premiochan chaskiykunqa. Pero sichum qam votantella kanki, un simple votante, ni qhawarisunkipaschu. ¿Ah? Solamente gobiernos nacionalistas o socialistallam mana cumplinqachu kay ordenkunata. Por ejemplo, kay tayta Robert Sánchez yaykuruspaqa mana cumplinqachu, quizá kay delincuenciataq tumpata controlaykunqapas atiyta quykuptinkuqa o imaynaya kanpas, porque imaynanpi nacionalistakuna, socialistakuna mana riki kay misionta cumplinqachu, porque socialista, nacionalistakunaqa chaqay manami Estados Unidosman sometikunchu, manam chay éliteman sometikunchu. No, no, llaqtaytaqa imaynaman chay delincuenciaqa saqtarunqa, no, no, hay que hacer esto, hay que hacerlo aquello. Pero tayta Pedro Castillo Limapi chay delincuenciata combatiyta munarqa ronderokunawan, pero ima nirqataq lapa, lap, llapa limeño, lapa limeño nichkani, llapa lapikuna. No, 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 delincuente chaykunataqa imaynatam chay rondero qatikachanqa, ahí está, los policías, policiam chaypaq kachkan, no, ronderos no, nispa limeñokuna harkakurqa, porque ñami chay escuela ronderos Limapaq qallakuykurqaña Callaopipas. Pero limeñokuna mana no, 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 a nuestros delincuentes no le toca a nadie, nispami harkakururaku. Si policía es parte del delincuente, imaynatam combatinqaku kikinku puraq delincuente puraqa, no, no combaten wawqillaykuna pallaykuna. Así que kay sistema social wawqillaykuna pallaykuna no tiene solución. Único nacionalista, socialistallawanmi kan solución. Pero kay nawanqa manam kanchu solución kay derechawanqa, wakin nichkanku derecha, a ver, solución, ese es capitalismo, ese es desarrollo, eso es tal, claro, sí pues, kanqama chay, pero chay hatun empresariokunallapaq multinacional chay utilizaspankun kay Perú llaqtanchikta lliw riki aypunakurunqaku wawqillaykuna pallaykuna, Ramiro Llamoqa ya tiene su puesto listito. ¿Ah? Kay llapa Fujimoripaq kunan kay eleccionpi campaña ruwaqkuna tiene ya su puesto. Wawqillaykuna pallaykuna. ¿No? Kaymanta rimaspa kaqay wawqillaykuna kaqaya kay gobierno wawqillaykuna pallaykuna yaykuyta munachkan amparado por la Embajada de Estados Unidos. Embajada de Estados Unidos raq wawqillaykuna pallaykuna. Churachkan porque kay derecha kay Estados Unidos chay élitepa nisqan cumplinankupaqya. ¿Ah? Chaypaqmi que claro, aunque izquierda, derecha es la misma cosa, wawqillaykuna pallaykuna, pero kaychata uyariykusunchik, a ver. Contrato vital de la ONPE al descubierto. Buenas, una consulta. ¿Esta es la empresa donde se imprimieron las cédulas de votación? Sí, creo que sí. Más de 20 millones de soles pagados por crear el bien más importante de toda la elección. Ahí podemos ver cómo se están imprimiendo las primeras cédulas de sufragio para estas elecciones 2026. Y aún así, habrían terminado viéndole la cara a la ONPE. ¿Esas impresiones para la ONPE cuándo salieron de acá? ¿En abril? O sea, ¿salieron a tiempo? Sí, sí salieron a tiempo, venían en la noche a llevarlas. Ustedes son de Yandilú, de la empresa que hace las impresiones para ONPE, ¿no? Sí. Ni uno, ni dos. 5 hombres nos dan indicios para creer que bajo las propias narices de la ONPE, o quizá con una indiferencia cuidadosamente administrada, se habría ejecutado una gigantesca irregularidad más. Las cédulas de votación, cartillas, afiches, la hoja borrador y hasta la plantilla braille ha sido encargada por la ONPE a esta empresa, a Pacífico Editores. Pero los trabajadores que usted está escuchando no trabajan acá. Unas hojas blancas. ¿Qué cosa decía? Senadores, por ejemplo, para senadores. Estos hombres que afirman haber visto y o escuchado sobre la producción de material electoral dentro de su centro de labores no trabajan en esta empresa, trabajan muy lejos de aquí, en Villa El Salvador, en una empresa que se llama Inversiones Yanilú SAC. Yo diría que es una consecución de actos que parece de que uno viene detrás de otro, todo mal. El secretismo de los involucrados. Pues acá no hay ninguna persona que encargada que te pueda dar información. Todo está secretado. La predisposición por no dar la cara. Don Carlos, don Carlos. Los contratos públicos por más. Kaypi ima nichkanta wawqillaykuna paykuna, porque kay casi 15 minutos llapachantan mana uyarirusunchu. Kaypim nichkan wawqillaykuna paykuna, kay empresa, huk empresata riki contrataykusqa ONPE imapaq chay llapa cartillakunata, llapa chay documento electoral nisqanta fabricamunanpaqya, ruramunanpaq. Huk imprentata contrataykusqaku. ¿Ya? Pero manas chay imprentallachu fabricamusqa chay llapa material electoral nisqantaqa. Huk empresakunapas fabricamusqa, chaymantas lluqsikamusqa camionada y camionada zapatuta, chaysi chay llapa material electoral mana yachakunchu mayman risqan. Rirqa chay estadowan contratasqan empresamanchu, rirqa ONPEmanchu, icha llapa kay fujimoristakunapa makinmanchu rirqa. Entonces, empresakuna chay papelkunata fabricamusqaku, actas elecciones, cédulas de votación, chaykunata camión camión hurqumusqaku, mana yachakunchu mayman risqa, control kanchu. Entonces chaymanta chiki kay mama Keiko riki, par de camiones, no sé hayka camionta, ichaqa material electoraltaqa chay local de Fujimorismomanta camionadanpi hurqumunku, chaqa redes socialespi chay purikuchkan, chay qayninpakunaraq chayqa purichkarqa, material electoral local de Fujimorismomanta camionadanpi hurqumusqaku. Entonces kunan kay eleccionpaq tanto primera vuelta, segunda vueltapaq, maymantataq kay mama Keiko conseguirqa chay llapa material electoralta? Chay empresakunamanta. ONPE, si bien es cierto, contrataykurqa huk empresata, chay chaypi karqa riki exclusividad especial, pero chayqa ONPEman entreganallanpaq, pero chaqa nichkanchik manas chay empresallapichu, chay imprentallapichu fabricamusqa, sino huk imprentakunapipas. Chaqa trabajador nichkan ari, ñuqaykupas rurarqaniku, chay senador, diputado nichkarqachusmi, chay rurarqaniku, camionadanpim hurqukunku nispa, incluso kay porteropa nisqanpas kachkanchus, a ver, uyariykusunchik. 20 millones, millones de soles que ONPE no quiere que veamos. Incluso contratanpas kachkan por 20 millones de soles. A ver, imanintaq ONPEpi kaqkunan Pachas, Pachasmi kachkan riki Corvetopa reemplazo. Señor Pachas, ¿cómo está? Edgar de Panorama. Hace un mes estamos intentando. Terminado la, el- Solamente quiero saber No hemos terminado la- por qué no se han publicado los contratos con esta empresa. No hemos terminado. Solamente quiero saber por qué no se han publicado los contratos con esta empresa. Por transparencia deberían ser publicados. Todo está en la Nos página están web. jalando los miembros de la ONPE. Mira acá, mira acá. Todos los detalles aquí en Panorama. Los primeros rastros de esta historia nos llevaron hasta Breña. Este edificio azul es el domicilio fiscal de la empresa Pacífico Editores SAC, la compañía que ganó con ONPE no uno ni A ver, kunan carga. Secretos de- Un rato. suficiente para haber estructurado A ver, un ratito, no sé maypichi Vamos a imprimir. Pacífico bien más que toda Ah, un la ratito. compañía. Jalando los miembros de la ONPE. Mira acá, mira acá. Ajá. Todos los detalles aquí en Panorama. Los primeros rastros de esta historia nos llevaron hasta Breña. Este edificio azul es el domicilio fiscal de la empresa Pacífico Editores SAC, la compañía que ganó con ONPE no uno, ni dos, ni tres, sino 6 contratos millonarios para la adquisición de cédula electoral, cartilla, afiches, hoja borrador y plantilla braille para estas elecciones. Yo te estoy diciendo, tienes que ir allá. Yo te estoy informando que tienes que ir allá. Ya. Porque acá no hay una persona encargada. Hechas las consultas, la persona que nos atiende en Pacífico Editores nos dice que tenemos que ir a la sede de Santa Clara, que todas las impresiones se han hecho allá. Encargada, no hay una persona que te pueda dar información, porque todo se ha hecho allá. Allá no van a dar la información. Allá tienes que ir. Imprimir las valiosas cédulas de votación es un trabajo de altísimo cuidado y seguridad. Son el bien más importante el día de la elección. No pueden haber más, no pueden haber menos, no se pueden perder ni falsificar. Es como imprimir billetes, por lo que la impresión evidentemente no se puede tercerizar. No se puede poner la creación de cédulas o material electoral en manos de otro que no haya ganado el contrato. Precisamente con el contrato ya ganado, fue en la sede Santa Clara de la empresa Pacífico donde los suspendidos funcionarios de la ONPE, José Samamé y Juan Fan, a pecho hinchado y asegurando que todo iba viento en popa, lideraron una prueba de color de cédulas de sufragio el pasado 10 de marzo. Le doy pase a Juan. Gracias, José. Ustedes van a verificar que es la fotografía de los candidatos. Eso va a ser parte de las cédulas de sufragio que vamos a imprimir el día de hoy. Otra vez, como en el caso del transporte, el arranque de la impresión habría sido solo para la foto. Panorama contactó a otras empresas que habrían sido en condicional tercerizadas irregularmente por la ganadora Pacífico. Justo luego de nuestras llamadas a tales empresas y sin que tuvieran nuestro teléfono, nos contactó Elisa Fernández, gerente de Administración y Finanzas de Pacífico Editores. Sí, la misma persona que horas antes nos dijo que no había nadie encargado. Yo te estoy informando que tienes que ir allá, porque acá no hay una persona encargada. Melissa nos escribió y nos invitó a la sede Santa Clara, ya con el tiempo suficiente para haber estructurado con calma, hubo respuesta. Les hago la pregunta directamente. ¿Este servicio ustedes lo han tercerizado con alguna de estas empresas? No. Solamente hemos hecho nosotros el trabajo. ONPE me pide exclusividad para imprimir sus trabajos. Nosotros somos una empresa que tiene productos propios. Tú me preguntas, ¿ustedes han tercerizado? Yo te comento que no. Hemos tercerizado nuestros productos propios, nuestros libros técnicos. ¿Con estas empresas? Con alguna, con una, con Yanilú. A juzgar por el testimonio de los trabajadores de Inversiones Yanilú, aquí no habrían impreso libros técnicos, sino material electoral. Esa es la empresa que imprime las... ¿Qué imprimen? Imprime todo. Ustedes han impreso también este material electoral para la ONPE, creo, ¿no? Sí. Pero ya salió. ¿Ya salió? No, se ya lo entregaron hace rato. En la primera vuelta esa vaina. ¿Ah, sí? Sí. Y una sola blanca que decía diputado, senadores. Unas hojas blancas. ¿Qué cosa decía? Senadores, por ejemplo, para senadores. ¿Y ese material cuándo lo entregaron? No me acuerdo. Pero fue después de la primera vuelta. Pero bueno, ya con ellos, con nosotros. Hemos abordado a estos hombres sin previo aviso, sin coordinación, esperando que salgan, como lo hacen todos los días, a su hora de almuerzo. Sus respuestas fueron espontáneas. Patrazo, buenas. ¿Ustedes son de Yanilú? Sí. Esas impresiones para la ONPE, ¿cuándo salieron de acá? ¿En abril? O sea, ¿salieron a tiempo? Sí, sí salieron a tiempo, venían en la noche a llevarla. ¿Pero qué? ¿La misma ONPE o de Gálaga? No, la verdad ni idea. Pero se venían a llevar en la noche. Sí, venían en unos carros así. Ay, chaykamallanta dejaykusun chuqllaykun puriykun maskachkan riki kaypi claro y claro nichkan de que chaqay chay huk empresa Gianella nisqanpis material electoral imprimimusqaku. Y chaymantas material lluqsikamusqa sapa tuta mana yachakunchu mayman risqan chay material electoral. Chaywan chiki kay Keikokuna riki fraudeta ruwamurqaku kay primera vueltapi ganananpaq riki wawqillaykuna palaykuna. Chayta yacharqa Aliaga hinas denunciachakullarqa pero Aliagallaqa riki mana atinchu riki mana atinchu. Porque ya Fujimoristakuna maskachkan riki Aliagallataqa ñitikuykunku riki wawqillaykuna palaykuna. Kayta masta uyarisunchik. Kaypi nichkan incluso porteros arí sapa tutam hurquraku ñuqam kicharani punkuta pero chaymantaqa jefeta qayarunku jefeqa no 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 mama chaymanta rimaychikchu niykaramun upallakurunku negayta qallakuykunku. Primeronpiqa nichkan material kaypi ruwasqankichik arí ruwaraniku arí ruwaraniku. Chaymantaqa gerentewan parlarunku no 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 manam kaypiqa ruwaranikuchu no sé no sé gerente chay yachan nispa wischupanakunku. Chaynam pasakusqa riki wawqillaykuna pallaykuna por eso chaymi kay Keikopa makinpi Fujimoritapa makinpi kakurqa material electoral riki wawqillaykuna pallaykuna chay fraudinankupaq tanto primera vuelta como segunda vuelta wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu kaqay kachkantaq kay kikin mama Keikopa nisqan a través de la embajada de Estados Unidos wawqillaykuna pallaykuna llamkasqaku. A ver chayta uyariykusunchik. Ya tenemos coordinadores en todos los centros importantes. Traemos actitas prerellenadas en maletines bien discretos con la ayuda del embajador de Estados Unidos. Las reales se pierden en el camino a la ONPE, pero esta vez el cambio está respaldado por los embajadores. Segundo, el conteo rápido va a salir empatadísimo hasta las 11 de la noche. Y de repente a las 3 de la mañana, ¡pum!, Keiko gana por 0.8%. Tercero, impugnadores y jurado nacional. Todo controlado. Si sale mal, activamos el factor terruqueo y declaramos victoria en el caos. Esta vez sí nos toca. Tenemos muchos favores que devolver a los empresarios que nos financiaron todas las elecciones pasadas. Ahí está, tenemos que devolver favores a los empresarios de todas las elecciones pasadas. Extranjeromanta votokuna hamuqtas lliw cambiaronku con apoyo de embajada de Estados Unidos. Chaynata nichkan kikin Keiko. Así que según reportekuna chaqaya nin rikaw Filipinas-piqa Roberto Sánchez me ganaron, pero chaymantaqa pitaq ganador rikurirun Keiko. Huklawkunamantapas reporte chayamurqa Roberto Sánchez me ganaron, pero chay Jurado Nacional de Elecciones yupananpaqa Keiko ganaron. Entonces, lliwsi extranjeromanta actakunataqa cambiaparunku chay valijas diplomática nisqan chaqa kikinpuni nichkan ñanpim chay actakuna chinkan hinatinmi ñuqanchikpa ña listuchallaña kachkan ña firmasqaña cambiaykunallaña votacionkuna. Como ña riki ña kay conteo rápido ninña hayka votoantaq Keiko ganachki hayka votota necesitan chay votota riki cambiananku kay voto extranjeropi Keiko ganananpaq. Entonces ahí mismo rimaykamun necesitamos tanto voto, fabricamuychik votota. Lliw riki cambiaparunqaku actakuna chaqay nichkan originalqa chinkanqa ñanpim con valijas diplomáticos nisqan. Y ñanpi chinkaramun originalkuna kunan chay ONPE yupananpaq chay mama Keiko ganarunñam ninanpaq son valijas falsificados con Keiko con apoyo de embajada de Estados Unidos. Chay chayamun riki kay ONPEman chay valijakuna, valija ninku chay nataya maletinkunata, maletakunata chay valija nispam sutichanku riki. Entonces, ahí está, wawqillaykuna, pallaykuna, chaychik mama Keiko kay videokuna lluqsimunanta yachaspan riki disimuladolla lluqsicharun riki, porque disimulananpaq, ya disimulananpaq kunan pasakun, natinpipas tapuqnin kanchu, no pasa nada, porque mana chayqa riki periodistakuna rispa, kayta uyaruniku ciertochu mama Keiko nispa ninankumanta. Chaqa nichkan riki, sichu imapas lluqsinqa natin, vamos a empezar con el terruqueo. Protestakuna kanqa terruqueo, en eso anunciamos que Keiko ganó, juramenta y a todos bala. Chaypaq ña congresopas leyta ruwaramun ña baleananpaq wawqillaykuna pallaykuna. Kaynatam chay fraudita rurarusqaku, chaymi Keiko ganachkan wawqillaykuna pallaykuna, manam ganachkanqa ciertota ganaspachu. Incluso chaqaya nichkan Keikopaqa votokunatas validarunku sin firma del presidente de mesa. Chaqa kaypi nichkan sin firma Fuerza Popular, sin firma, musicatam ruwarun churarusqaku nishuta. Sin firma Fuerza Popular, sin firma Fuerza Popular y chayta valerachisqaku. Cambiasuta rurarunku kay llapa cédula de votación chaykunatapas hina kay Perúpipas wakiq llaqtakunapiqa wawqillaykuna pallaykuna ahí kaypi nichkan 200% de fraude completo en elecciones. Chaymi hamukuchkan imaña wawqillaykuna pallaykuna, hamukuchkan huk propuestaña, anulación de voto en el extranjero. Imaynam chay extranjerokunapa votonwanqa ganarunqaqa mama Keikoqa nispa caprichakuchkanku, entonces se viene anulación de voto extranjero, pero chay proyecto llapiraq kachkan. Aprobarunqakuchu kayta imaynaya wawqillaykuna pallaykuna mana yachakuchkanchu rikaw? Mana yachakuchkanchu wawqillaykuna panichallaykuna. Mana chayllachu ayta ñariki incluso embajador huñunakurunña chaychiki Jurado Nacionalwan chay parlanankupaq parlarqaku riki kay embajador de Estados Unidos, embajador de Estados Unidos riki risqa Jurado Nacional Eleccionista. Eleccionistam supervisasaq nispalla, pero chaypi riki nirqaku, señor Jurado Nacional de Elecciones, extranjeropi vototam riki kaynata cambiaykusaqku, así que cambiemos nomás, aquí no pasó nada, así que pa que se callen par de milloncitos. Chaymantaqa elección tukurun ya cumplirunkuña Jurado Nacional, gracias, cumpliykunkichik aqay, ahí está. Originalkuna chinkarun wawqillaykuna pallaykuna voto extranjero, así que kunan kay conteopi, kay conteo Jurado Nacional de Eleccionespi chay votokunaqa extranjeromanta hamuqqa no son votos originales, son votos bambeados. Pero no hay pruebas wawqillaykuna, chay originalkuna chinkarun chay valijas nisqankuna mana kanchu, o valijas diplomáticas nisqankuna mana kanchu, embajadorpi pakarunku riki wawqillaykuna pallaykuna, chinkarachinku. Kunan kay ONPEman chayqa huk valijakunaña riki. Mana chayllachu, chay Jurado Nacional de Elecciones parlaskunan Fuerza Aéreawanñataq pasan. Embajador purikuchkan riki, imamantaq visitan chay Fuerza Aéreata, Jurado Nacional de Elecciones, chaymantaqa rinqa seguramente Marinaman, chaymanta rinqa policiaman, disimulado riki hinaspa chaypi parlapayanqa jefekunata. jefekuna ya yachankichikñam, si pueblo se levanta, bala, meten bala. Chay Congreso leyta aprobaramunña, meten bala nomás. Keikom ganananpuni, pero Keiko nichkan debekuchkanchikmi, debekuchkanchikmi, así que debekusqankuna suyakuchkan achkallaña, wawqillaykuna, pallaykuna. Así que chaynam pasakuchkan kaqaya kayna wawqi rimay kakuchkan achkallaña riki aw. ¿Ah? Ahí está, sanciones, kaqaya sanciones, organización criminal, chaypim nichkan riki wawqillaykuna, pallaykuna, kaqay urachampi. Fuerzas Armadas baleanqa wañuchinqa, ya no pasa nada, kaypi nichkan, mistipi ñawinchaykusunchik kaychata. Acá, artículo 2, delito de función, delito de función. Para el personal Fuerzas Armadas se considera delito de función toda conducta ilícita que cometa durante acciones militares para el mantenimiento o establecimiento del orden interno, en el cumplimiento de otras funciones legalmente establecidas en el marco del estado de emergencia, nichkan riki. Pero kayta riki cambiarunku wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ah? Entonces, ya no haya delito de función para los policías y los militares. Chayñataq kaqay incluso actakunatapas kaynatawan riki clonación nisqanta rurasqaku. Iskay actapi chullalla runa firmarusqa, kaqay kay hukninpi nichkan Milton Nacua Nacua firmaron como secretario, como secretario DNI ninpas kaqaya igual challa. Como presidente firmaykusqata, ahí está, Nilton Nacua Nacua, DNI igualito, o sea, clon, clones, wawqillaykuna, pallaykuna. Kaynata mama Keiko ganan wawqillaykuna, pallaykuna, pero ahí está, se viene para Perú, no, dificultades, wawqillaykuna, pallaykuna, dificultades hamukuchkan. Bueno, chaykamachi kaymanta rimasunchik, kanqa mas rimaykuna, tinqariki paqarin minchakuna ñawinchachkasunchik wawqillaykuna, pallaykuna. Como nirqanchik, kaqay kunan, kunan kachkanchik 15 de junio, kay delincuenciamanta rimaspa, manam riki allin ruraychu hamuchkan llaqtanchikpaq o allin kawsaychu. Manam allin punchawchu, aquí viene ya gobierno de la delincuencia. Se viene gobierno de la delincuencia. Ripukullani. Tukuykuña, rimarininchik, rimarininchik, informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuyka.